Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand to start the novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Please make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Heal Jude. the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. As in huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamomoton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Aki asin ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita, asin iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot ni Glenn B. Vergara, Joey and RB, Emily Baludea, Nunez family, Caro family, Cristel Angeli Mendeville, sa espesyal na kahagadan ni Alric Kinley Palmiano, asin ni Cynthia Lobo. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Dexter, dolot ni Marivic Asiano, All Souls, Lolita and Armando, dolot ni Evelyn Ducavo. Para sa kalag ni Louie, dolot ni Eileen Bodopol. Jose Noel and Josephine, dolot ni John Michael Grande. Nemesio Jr. and Jonathan, dolot ni Salvi Cronico. Para sa kalag ni Adelina and Diosdado, dolot kang naag family, asin sa kalag ni Donato, Dolores, asin Alex.
siring man sa kalag ni Mercy Dolotkan Elimangco family. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa indo mga tugang, ngunyan Webes, ikatulong simana kan Adviento. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon giraray kita ngunyan na Huwebes, nagdedebosyon sa satuyang milagrosong santo, San Judas Tadeo. Nagsasarig na sa mahal na Diyos, mayong imposible. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo,
kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan sa pag-aki kan banal na birhen sa kinakban. Papagkaniguan na mimibi kami, na magsamba kami sa bulanos na pagtubod, asin danay na magselebrar sa mainbod na paggalang kan misteryo kan pagkanilaman. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin mga hukom. May sarong lalaki sa Sora, gikan sa tribo ni Dan, nan ngaran Manoa. An sa iyang agong bawas, kaya dai nagkaigwanin aki. Sarong anghel nin kagurangnan nagpahiling sa babae asin nagsabi, ikabawas asin dai nagkaigwanin aki. Alagad manginidam ka asin mangangaki nin lalaki. Kaya pungon yan mag-ingat ka. Dai ka mag-inom nin arak o maisog na inumon. Dai magkakanin tibaad ng maati. Hulitay ka, mangingidam asin mangangaki nin aking lalaki. On sa iyang payo, dai pagpaagihan nin labaha. Hulitaan aki magiging Nazareno nin Israel sa kapangyarihan kan mga Pilisteo. Dangan ang babae nag-usip sa iyang agom. Sarong sugo nin Diyos nagdumansako. Siring sa anghel nin Diyos ang sa iyang lalawgon. Urog ka magayon. Dai ko hinapot kung sa insyahali. Dai nga sinabi ang sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya ako, ika manginidam asin magkakaigwanin aking lalaki. Puungon yan, dai ka mag-inom nin arak o maisog na inumon. Dahil ka magkakaning tibaad ng maati, hulitan aki magiging Nazareno nin Diyos. Puun sa tulak nin sa iyang ina, sagkod na siya magadan. Ang babae ng aki nin lalaki, asin Samson aning nginaran sa iya. Ang aki ibinindisyonan nin kagurangnan, asin ang espiritu nin kagurangnan, yaon sa iya. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ikaan gapo na paalawan ko, an pailihan na nagliligtas ako, an sa kong paglaom asin kusog yaon sa imo o Dios, agawa ako sa kamot nin tampalasan, kamot nin tirano asin tulisan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Yaon sa imon sa kuyang paglaom, pun kan ako aki pa kagurangnan, pun ako nasa tulak nin sa kong ina. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ipahayag ko ang mga gibong nga ngalasan nin kagurangnan. Ipagbabantog ko ang sa imong daing kapantay na katanosan. Tinukduan mo ako po na ako aki pa, sa kong ipagrurukyawan sa imong mga gibong nga ngalasan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Madya o burak kan lahi ni Hese, tanda kan pagkamuot nin Diyos sa mga tao,
paghumari sa pagligtas sa mo, han kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, susug kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na si Herodes, hade sa Judea, igwanin padi na ang ngaran Zacarias sa pag-iriba ni Abias. Isabel ang ngaran kan sa iyang agom, gikan ki Aaron. Sinda mag-agom, matanos sa atubang nin Diyos, asin naguutob kan mga tugon nin kagurangnan. Alagad, daisinda nin aki. Huli ta si Isabel, bawas, asin sindang duwa, mga gurang na. Sarong aldaw, kan si Zacarias naglilingkod asin naguutob kan katungdan bilang padi sa atubang nin Diyos, siya nagkapalad, susug sa kinaugalian, na maglaog sa santuaryo nin kagurangnan asin duman magdulot kan insiyenso. Sa oras nin pag-insiyenso, ang mga tao na sa luwas nagpapamibi. Nagpahiling sa iya ang anghel nin kagurangnan na katindog sa tuo kan altar nin insiyenso. Si Zacarias, kan mahiling ini, natikbahan asin inabtan nin takot. Alagad ang anghel nagsabi sa iya, dai ka matakot, Zacarias. Han sa imong pamibi, dinangog. Si Isabel na sa imong agum magkakaigwanin aki, asin Juan ang ingangaran mo sa iya. Dakulang kaugmahan para sa imo, asin dakul ang maugma sa iyang pagkamundag. Hulita siya, magiging dakula sa atubang nin kagurangnan. Dai siya mainom nin arak o maisog na inumon, sa tulakpanin sa iyang ina, siya mapapano kan Espiritu Santo. Asin dakul na mga Israelita sa iyang pababalikon sa kagurangnan na sa indang Diyos. Siya malakaw sa atubang nin kagurangnan, daraan Espiritu asin kapangyarihan ni Elias. Tanganingan mga magurang, makipag-ulian sa mga aki, ikatukdo sa mga masumbikalan kadunungan nin mga banal, asin andamon para sa kagurangnan, ang sarong banwaan na maninigo. Si Zacarias nagsimbag sa anghel, sa anong tanda maaaraman ko iyan? Ako gurang na, asin gurang namanan sa kuyang agom. Ang anghel nagsabi, ako si Gabriel, danay na nasa atubang nin Diyos. Sinugo niya ako, tanganing ipaabot sa imo, ining marhay na bareta. Alagad ika, mapupula, asin dai makakataram, sagkod sa aldaw na inimangyari. Dahil dai ka nagtubod sa sakuyang tataramon, na mauutob sa tinalaan na panahon. Ang mga tao naghaharalat, nagngangalas tahaluyon si Zacarias duman sa laog kan santuaryo. Pagluwas, dai na siya nakakataram sa inda. Asin nasabutan ninda na may nahiling siya duman sa santuaryo. Nakakapagpasabot lamang siya sa inda, hulitas siya naging pula. Pagkatapos kan sa iyang paglingkod, nagpuli sa harong, dangan da inahaloy, nangidam si Isabel na sa iyang agom. Nagtago sa laog nin 5 bulan, ulay niya, gibo ini kan kagurangnan. Ilinigtas niya ako sa kasupugan sa atubang nin banwaan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ang mga babasahon tapo sa mga aldaw na ini, may mga anghel na nagbabarita sa mga babae na magbabados sinda. Kasuhapon, ang babasahon, nagbabareta ang anghel ki San Jose sa sarong pangaturugan, sinasabihan siya, day ka matakot na akoon si Maria na maging sa imong agom, taan aki sa sinapupunan niya, aki nin Diyos. Sa aga, ang madadangog tang babasahon, si Maria binabaritaan mismo kan anghel. Ngunyan na aldaw sa mga babasahon, igwang duwang babaeng bawas, both sabihon, sterile, dai nagkakaaki na binabaritaan man kan anghel. Si Manoah asin an agum niya sa first reading,
Asin sa second reading, ang mag-agom na Zacarias saka Isabel, magiging magurang ni Juan. Pero bago magbados, haluyon na nagpangadji na magkaaki, alagad di itinatao kan mahal na Diyos. Guminurang na lamang si Zacarias saka si Isabel, dai nagkakaaki. Magayunon po, ang final words kan binasa tang gospel ngunyan, sabi ni si Isabel, hinali kan kagurangnan ang sakuyang kasupugan. What does that mean? What is it, this disgrace that God has lifted from the lives of Zechariah and Elizabeth? Context. Kaya ito pong panahon sa mga Hudiyo, dakula pong kasusupgan ang dai magbados. Pag dai ka mo nagkakaaki, kasusupgan ka mo sa banwaan, kadakol pati ang mga huring-huding, machirismisan manungod sa indong duwa, taan pakasabot ninda, pag dai ka nagkakaaki, maldisyon, di malas, pinapadusahan ka mo kan mahal na Diyos. Kaya siguro kamo dai nagkakaaki, ta mga parakasala kamo, o kung bako kamo, ang mga magurang nindo, mga ninuno nindo, minamana nindo ang maldisyon. Arog po kaiyanan pakasabot ninda. Kaya makasupog pag ang mag-agom dai nagkakaaki. Dahil katugon-tugunan, duman pa sana sa Genesis, kan linalang kan mahal na Diyos ang kinaban, ano sa tugon? Go forth and multiply. And if you can't multiply, what a disgrace. Dai kamunin pagkakataon na palawigon ang sa idong lahi. Dai kamong ambag sa pagtalubo kan katawuhan. Kaya si Isabel saka si Zacarias, mantang masinunod-sunod sa Diyos, mantang mga marahay na tawo, haluyon na nagtios dahil dai nagkakaaki. Kaya masasabutan ta kung gura no kaugma si Zacarias saka si Isabel na sarong aldaw, tinawan sinda nin magayon na bareta na magkakaaki sinda. Minsan bawas, minsan may edad na. And so, Elizabeth says, the Lord has lifted my disgrace, for nothing is impossible with God. Mayong imposible sa Diyos. Baka igwaman pong mga may edad ning digdigdi na gusto pang magbados. Baka pwede pa. Ano po ang mensahe sa tuya kaining mga babasahon? Enot sa gabos, inaapudan po kita na magkaigwanin pagkaherak, pagmakulog sa mga tawong nasasakitan, magkaaki. We are called this Christmas to be compassionate to people who carry the heavy cross of sterility. Magabaton pong krus, anday magkaigwang aki. Kaya ngunyan na Pasko, magkakaigwa kitang mga reunion, mga Christmas party. Likayan tapo ang paghapot sa inda. Day pa ka mo nagkakaaki. Day pa nanggad ka mo nagbabados, pirang taon na ka mong kasal. Ay takon pwede pa sana pong magbados-tulos sinda. Ginibo na ninda gabos na makakaya ninda. We can be sure that these couples are trying their best to conceive. Pangadji tapo sinda dahil magabat ang pinapa sa nindang krus. Lugod magmilagro ang Diyos sa inda. Siguro igwa po kamong mga kapamilya o siguro igwa digdingon yan na nagdidebosyon kay San Judas Tadeo o kay San Gerardo dyan sa Gugon, sa Redemptorist o kay Santa Clara sa Ubando, nagahagad nin aki. Mayo pong imposible sa Diyos. Itaulugod sa indo kan kagurangnan ang hinahagad na grasya. Alagad kundai magtao ang mahal na Diyos kan hinahagad na aki, ano ang isisimbag ta? Paano kita mahampang sa siring na kagabatan? Higo pong inaapod na spiritual barrenness. Ang tunay na bawas, ang tunay na baog, iyo ang mga tawong makasadiri. Mayong ibang iniisip kundi ang sadiri, day naghihiras sa kapwa, day nagmamabinunga sa saindang talento. Sinda ang tunay na baog, sinda ang tunay na bawas. Kan nakaagi pong taon, kan misang ini, parehong mga babasahon, after the Mass, a couple approached me. Medyo may edad naman, asin haluyon nang daing nagkakaaki. Suminuko na dahil pagmati ninda, mayong milagrong mangyayari.
Sabi ninda, Father, salamat sa paglaom na tinaokan mga babasahon sa aldaw na ini. We have finally understood that there are other ways of bearing fruit. Fertility can also be seen in other ways. Pwede man pong magmabinunga sa pagtaukan sa diri, sa pagserbi, sa pagtao sa kapwa. Ang mag-agumpong ini, nagtatabang sa mga may hilang duman sa EM's baryo. Nagpapakaon sa mga aking nagugutom. Nagtatahi nin mga rosary, pinapanao sa mga tao. There are other ways to bear fruit. Bako lang pagkakaigwang aki, ang pagiging mabinunga. Mga tugang ngunyan pong nagdadangadang ang kapaskuhan, mamibi kita, tanganing magin mabinunga man kita, bako lang biologically, bako lang sa mga aki ta, kundi magmabinunga sa mga marhay na gibo. May we bear fruit in good works, serve other people, stretch out our hands, enlarge our tables this Christmas. Tanganing dakol ang makamati na Pasko. Gamiton po ligod kita bilang instrumento kan mahal na Diyos dahil tibaad kita ang milagro na mangyayari sa buhay ninda. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong makamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lilingya nin pagkaherak ang mga atang na dinudulot misa sa imong altar. Tanganing andulot kan sa mong kaluyahan, pabanalon kan sa imong kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabus na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daing masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan angheles sa sing santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos, nakabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urug na si San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asinan gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, niyaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin hari pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uya si Yesu Kristo, bunga kan sinapupunan ni Santa Maria. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamigbi kita. O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat huli kan mga idinulot na atang, papagkanigo ang magmaawot kan mga maabot, tanganing po nan ming sambahon sa malinig na isip, an pagkamundag kan samong paraligtas, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa misa kanakaaging Webes, nag-abot po sa 14,222 and 70 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 1,216 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 5,874 pesos and 45 centavos. Nagpuo na po ang Misa di Aguinaldo. Para sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuon na po ang Misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siringman, ang Misa di Gallo, nagpuon naman kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude calendar sa Paris office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Magkapirang anonymous. 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, 500 pesos, 200 pesos, Joaima Sons, 1,000 pesos, Daen Family, 700 pesos. Diyos mabalus po. Anum na aldaw na lang po bago ang Pasko, sibut-sibut na po kita. Alagad yaraon kamo sa pagdebosyon. Salamat sa aktibong pagpartisipar. Salamat man sa mga naglingkod sa Santa Misa ngunyan. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya kan mahal na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magin mabinunga sa Diyos. Salamat sa Diyos.